dan juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang mantong neubri kesempatan, kesehatan, juga ketaatan kepada pimpinan, dalam hal nyoe Abu, sekalipun ka sakét, dalam keadaan sakét, tapi hana meudaleh. Ngon sakét Abu hana jeuet keu saboh kekurangan. Bahkan nyoe merupakan saboh rahmat daripada Allah, nikmat daripada Allah yang wajib oleh geutanyoe selaku aneuk-aneuk daripada Abu. Abu dalam keadaan sakét. Tapi perkembangan dayah takalon akhé-akhé nyoe neubri keberkatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada masa yang lalu, geutanyoe-geutanyoe nyang ka awai bisa tabaca paléng teuga, paléng le keadaan santri ataupun ureuëng beuet bak teumpat nyoe mungkin sekitar 2000 kureueng bacut pria dan wanita. Tetapi alhamdulillah, merupakan suatu keberkatan ilmu Abu yang diberikan oleh Allah. Ilmu Abu yang diberi keberkatan oleh Allah. Karena Abu dengan Abon, lôn sebagai yang menyaksikan keadaan, walaupun di bawah thôn 70 hana lôn kalon. Tapi dari 70 ke atas sampai Abu ka neuwoe keunoe, seakan-akan Abon berpisah, Abu neuwoe keunoe seakan-akan kehilangan besar. Akan tapi di sisi yang lain, kemenangan yang sangat besar. Kemenangan yang sangat besar. Dari tahun berdirinya sampai 76 dalam keadaan sunyi. Hana ureuëng beuet sinoe. Paléng-paléng ureuëng gampông. Rata-rata awai le nyang ka hana lé. Tinggai Teungku Kadi sidroe teuk di Baiduka. Laén hana lé, ka Allah. Thôn 76 mulai berkembang. Karena kamoe le dari Samalanga nyang diperintahkan lé Abon, watée lakée idin keunoe neuarahkan. Sehingga Abon pun jeuet lôn peugah kehilangan besar. Abu neubeuet bak Abon, neuhikayah oleh Abu Kuta bak lôn tuan. Beu Abi yakin, percaya bahwa Abu Le Angén that leubeh ngon kamoe-kamoe laén. Ulôn tuan, Abu Lamno, Abu Idi Cut, Abu Tupi Raya, dan lain sebagainya. Di kamoe teucok drah bak Abon di balée sistem halaqah lagée geutanyoe beuet. Sementara di Abu Le Angén ngon Abon neucok iéleumé dalam jangka 2 thon sistem liqa. Sistem liqa yaitu peuet mata. Peuet mata. Waktu setelah salat maghrib, kalau selesai jamaah di masjid, Abon neutamong lam bilék, terus diikuti neutamong Abon. Kemudian, watée seumayang Isya, watée nyan seumayang Isya poh 9. Watée nyan berpisah siat, artinya Abon neuwoe rumoh dan Abu neupreh. Lheueh Isya, neusambong lom pelajaran, entah peue pelajaran terserah. Begitu dekat hubungan antara Abon dengan Abu. Sampai seumayang suboh. Beudôh Abu, neucok ié saboh gayong, neucok senter, kon neujak peugoe ureuëng. Neupeugoe ureuëng lé Abon kon, "Hai, beudôh-beudôh, kung-kung bilék lagée buet geutanyoe." Kon. Nyan ban geuh. Di kamoe nyang banja bilék, yub bak jamé meulaboh, Abi. Abi na teuka lam bak jamé meulaboh. Nah, nyang saboh banja bilék. Alèh nyan banja kubu Teungku Abi teuntang Abon jinoe bacut geusé keunoe. Bak ulèe masjid, tahu masjid ubit jameun. Padahai Abu di bak balè tambu. Daerah Balè Buton na balè tambu, karena na tambu, keu balè tambu. Abu neugeureuhem, neugeureuhem keudroe. Di kamoe prak-pruk karek, beutôi hal jeunela likot. Nyan watèe grup tamong. Artinya sidroe ka reubah, nyang laén ka grup jih. Jadi nyan ban. Maka wajar geubri keubeureukatan lé Allah. Taat kepada Abon Allah yarham luar biasa. Thôn 68 sampai 70, perkembangan Samalanga luar biasa. Neuambil alih oleh Abon, neulakée pada Abon, bah lôn mat berperan dengan Samalanga untuk atur segalanya. Meunyoe Teungku Simpang ka siap, ka lôn serahkan. Sehingga watée nyan hana seksi. Seksi gotong royong, seksi lampu, troh bak pasoe minyeuk panyöt, bak ikat bola, peureukeuen bak kauh watée nyan dan sebagainya. Haris sidroe ubena seksi lam dayah, sidroe rumoh. Hana ramé. Sampai 68 sampai 72 menurut dalam riwayat lebih kurang. Lalu nyang na neukalon 70 sampai 72. Sehingga berjalan teratur, hana ureuëng nyang gabuk-gabuk, cuma hana ureuëng inong watée nyan. Ya, na ureuëng inong. Jadi, ya, dalam di urusan droe hana ramé. Seperti mi geutanyoe, mi geutanyoe dan mi Umal, mi Cut Mala di Padang Tiji. Ya. Dan le seperti nyan. Sehingga keadaan aman dan tentram. Maka lagée lôn peugah bunoe, wajar Allah neubri keubeureukatan. Mungkin Nabi teuingat di Balè Buton na bak panah. Dua kali iko, ya. Nyan saboh bak panah masak, nyan teuingat lagi. Nyoe ka na lôn keunoe. Peurintah Abon bak Teungku Syam Geudong. Ho Teungku Syam, Teungku Syam, jalan. Lah, pot bak panah nyoe bak panah ka masak. Sikalon meupanah lé pot baroesa ka masak ka. Nyoe ka blah dua. Siblah nyang intat rumoh, siblah nyang intat keudeh Uluek Nibong. Sidroe gurée nyang luar biasa, dumnan sayang keupada murit. Adak jeuet até bék leukang meunyoe takalon. Saboh boh panah geuplah dua, siblah puwoe rumoh, siblah nyang intat keunoe Uluek Nibong. Hai, raseuki kamoe. Kamoe kan ka raseuki geutanyoe. Ngon Walid. Malée ini. Nah, jadi dalam hal nyan kamoe raseuki cit. Sehingga nyoe keuh watée tabaca-baca sejarah kehidupan-kehidupan, dan watée ka troh keunoe pun, Abu geutanyoe teutap neulaksanakan lagée peue nyang keujadian di Samalanga. Nyang keujeuet lagée lôn peugah, di antara laén, ya, pernah padum-padum dalam buleuen nyang ka u likot, lôn sampaikan keupada droeneuh watée suboh, ureueng inong hana payah tasampaikan, karena ureueng inong ureueng cit taát-taát banmandum. Nah, ban tapeugah si ka amin. Taát. Peue nyang neupeugah? Lôn baca keuadaan na peulanggaran-peulanggaran bak beudôh suboh, bak ék beuet dan sebagainya. Sehingga lôn peugah, neujaga oleh droeneuh di dayah budaya tepat waktu. Nyoe teuingat mandum kan? Budaya tepat waktu seulama droeneuh di dayah teutap neujaga. Jadi, alhamdulillah, nyoe keuh nyang seulalu oleh geutanyoe tabersyukur keupada Allah. Sekalipun Abu dalam keadaan sakit, tapi kepemimpinan gobnyan dalam mengatur mantong berjalan. Oh, neukheun Abu pane na geumatur gadoh geuéh di, Abu Cut, Abi, Ayah, Ayah, nanti lagée Hali. Ka meunan surah haji. Lahé kamoe nyang peubuet. Hana Abu Cut dan lain sebagainya. Tapi dari yang pada hakikat adalah Abu yang berperan dalam mengatur. Bukan nan tateumiké. Ha. Keunan tateumiké, sehingga meuteumong titik temu bahwa sesungguhnya Allah neubri keberkatan, ya Allah. Memberikan keberkatan kepada Abu Talib. Wah, carông-carông geutanyoe watée sehat bisa tapimpin dayah ataupun lain-lain sebagainya, apalagi nyang lagée nyoe rupa. Dari seluruh Aceh na sinoe, bahkan Sumatera. Jadi, dalam hal nyoe, meunyoe dalam keadaan sehat, barangkasoe jeuet, tapi dalam keadaan sakit, nyang lagée nyoe. Nyoe tidak ada melainkan daripada bantuan Allah Subhanahu wa Taala. Bantuan Allah tidak terlepas daripada doa gurée. Nyoe kheun ureuëng tuha afuah gurée. Jadi dalam hal nyoe, nyoe keuh nyang sangat-sangat lôn harapkan. Mungkin Abi eunteuk, Abi peugah tentang adab-adab deungon gurée, supaya ureuëng nyoe bék rugoe beurangkat dari gampông. Ya, bék rugoe beurangkat dari gampông, sehingga kadang-kadang hana geuteumeung buet meu-15 thon. 5 thon ataupun 3 thon nyang ka geubeurangkat. Namun 3 thon tapi beureukat kepada Allah. Nyan nyang paling penting. Keberkatan nyang neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kemudian selawat dan salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para al dan sahabat beliau sekalian. Yang lôn muliakan Abi, alhamdulillah, walaupun geutanyoe ka tatunda masa pertemuan, artinya tarencana uroe nyan dengan Abi dalam perpisahan bulan Ramadan. Akan tetapi, karena keadaan nanggroe lagée nyoe, sehingga pada akhirnya, pada malam nyoe, insya Allah ka meurumpok dengan Abi. Ya, sehingga ureuëng nyoe tertanya-tanya kiban, kiban Abi, Abi Nas kiban, sabab kamoe na cit Abu Nas. Ya, kamoe Abu Nas. Jadi, geuanggap lagée nyan, di ureuëng nyoe Abu Nas saban dengan Abi Nas. Hana Abu Nas, hana janggot. Nah, polos. Lé na lam kawan nyan, lé hana. Oh, na. Tapi malam nyoe, Abi berbeda. Cuma di Abi, sabe-sabe jinieb keuh ka saban. Artinya, Abi janggot, Abu Cut pih hana kureueng. Cuma beda bacut, Abu Cut ka putéh ladôm, Abi mantong itam, alhamdulillah. Ilôn na sijangoe, cuma han teumé peulara lom, insya Allah. Nyan lôn peugah lôn bi thèe malam nyoe, supaya apabila lôn panyang janggot, tapi janggot lôn dalam keadaan putéh. Ya, nyoe bèk neukhém-khém, nyoe bri thèe. Nah, bri thèe lé, karena nyoe saboh sunnah daripada Rasulullah. Óh tajak-jak u Arab, ya umrah, meurumpok ngon awak Arab, imat beujanggot, lagèe-lagèe lakèe tapa deh. Ya. Ha, hana tacok sunnah Rasulullah. Dan juga yang Tuhan muliakan, pada seluruh para dewan guru, pria dan wanita, juga alhamdulillah yang sangat-sangat setia, gurèe-gurèe nyoe, baik gurèe malam, gurèe uroe, yang selain daripada geubeuet, seumeubeuet, na kesalahan di sana sini, nyoe hana menjadi masalah. Nyan hiasan. Tapi bèk hiasan, tapi iboh tu. Ya, hai teuh hiasan. Kesalahan tiga, terlambat, baik beuet jih seumeubeuet nyan biasa-biasa. Tapi tiep beungoh ureueng sat-sat sabe. Gurèe sat-sat sabe nyang teulat seumeubeuet. Di seksi pengajian lam hal nyoe Teungku Jeunieb, ya. Ha. Kamoe ma ulèe. Ha, keunoe pike sehingga geupeugah acara tôp pintoe. Tôp pintoe barat, saboh-saboh teubiet lom peujadi. Meunyoe lagèe nyan sabe, nyan luwat. Budroe watèe ringieng lagèe nyan na luwat. Hana teu'oh sabab buet na. Sabab buet hana luwat. Luwat. Di Teungku jih hana meudeh ka beuet. Nyan hana gadoh jaga droe saboh-saboh lokal lewat. Saboh-saboh lokal. Cuma sigoe-goe watèe, ya. Oh, watèe tapeugah, tatilang, rupanya kana lam Jati mantong nyang teulat beuet insya. Nyang beuet-beuet asrama lantai lhèe pih, meuteumé malam nyan, masya Allah, masya Allah, kan. Nyang lakèe meu'ah malam nyan lôn dot ureueng droe. Ilôn sebenarnya hana tugaih lé alum droe, tugaih lé peugöt. Ha, ngon ureueng nyoe lé peugah tentang ketentuan peugöt bak iduek moto ambulan. Jadi moto ambulan nyan pih gura busong. Seulama tapindah keudeh hana ureueng sakét, pakon? Awak inong hana sakét, awak agam ka 50 uroe keudeh, kan? Hana ureueng sakét. Oleh karena manyang that bak iduek, pantau keudeh, pantau keudeh. Tapi meunyoe moto toyo nyang meunyoe moto putéh, moto yue jih, nyan meunyoe ureueng agam rot tiep uroe. Nah, jadi dalam hal nyoe, nyan hana menjadi masalah. Kecuali, kemudian kepada Teungku-teungku Muhammadun, seluruh para santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah. Malam nyoe sengaja kamoe lakée kehadiran Abu, Abi dari Jeunieb untuk memberikan pengarahan, bimbingan sebagai bais, artinya bersemangat untuk droeneuh mengikuti pelajaran di sinoe selama na sinoe. Dan juga kon pelajaran mantong, peraturan lagée lôn peugah bunoe. Peraturan nyoe bék neupiké Abu Cut nyang meupép-pép, peraturan Abu Cut kon. Lôn kadang-kadang meupép-pép cit tiga-tiga, tapi hana ngon ureueng inong. Ngon ureueng agam lôn pép-pép. Tapi bék peugah-peugah rahsia bak ureueng inong, putra lôn kheun keudroe bék peugah-peugah. Nyan bék piké atra lôn kon, ikam mau menjalankan, mentaati kepada Allah. Sebagaimana Abu taat kepada Allahyarham Abun di Samalanga, kamoe juga beuadat jeuet beulagée nyan cit. Dan meunan cit oleh droeneuh bék neuanggap itu nyan Abi Abu Cut bak gook cukup teuga. Nah, sakali meugrib ka puléh moto. Po sigoe di Abi lheueh seumeubeuet asa uroe, ya, nyan ka puléh moto beurangkat. Woe tu poh 2 malam, poh 3 malam, dan lain sebagainya. Nyan kana SIM tu, kana SK kamoe. Sengaja. Ya, bersengaja kan talakée, hana lakée. Ilôn hana lakée bak Abu. Bék piké dit lôn jak keu galak-galak droe kon. Lôn jak nyan ada nama perintah Abu dan tugas Abu. Saboh uroe neuhôi lôn Abu. Watée sehat. Abi, Beu le mutalaah kitab. Dan beu le baca-baca. Gét. Teurimong. Akhirnya apa yang terjadi? Lôn teupike, teupike, putra di Abu. Dia mutalaah kitab. Permasalahan yang terjadi, terjadi. Kan dia tanyong, tanyong. Kan bak Abu, kan meunan Nabi kan? Cara biasa, bak Abu. Bak tanyong, pane tanyong. Akhirnya, dua buleuen lôn pike, nyoe kon. Mantong geukheun kon cit. Hana treb berselang sekitar sithon, geudum Abu sakét. Rupanya begitu sakét Abu, ternyata nyoe kheueh makna nyang neukheun lé Abu, beu le mutalaah dan beu le baca-baca. Jak barangkaho jeuet, ya, nyan lôn cok keusimpulan. Jak barangkaho jeuet, seumeubeuet nyang bèk tuwoe, nyang bèk tinggai. Sehingga Abi, doa Abu dan doa Abi-abi mandum, dan juga pada Abi lakèe teumu doa. Lôn mantong siap lheueh suboh lôn seumeubeuet, dan begitu pula lheueh asar lôn seumeubeuet. Cuma watèe agak beda ngon di Paloh Gadeng. Nyang lôn kalon Paloh Gadeng. Artinya meunyoe lheueh asar di watèe Paloh Gadeng, pajan na watèe Abu. Uroe nyan lôn jak saweue Abu Paloh Gadeng, kadang-kadang sakét, pulang ka sehat. Paih Abu neuwoe lôn seumawé, baru ka poh 5.30, baru mulai seumeubeuet, lakèe idin laju lôn. Lôn tanyong bak Teungku Sunon, nyang Padang siyoe, azan Maghrib. Oh, han cocok ngon peraturan dayah Lhok Angén. Dayah Lhok Angén tetap harus tepat waktu. Poh 5.30 beuka piôh, karena watèe istirahat, jih nyoe lah baca mutalaah kitab dan macam-macam. Jadi tetap dayah lain. Mana si akhé-akhé ka perintah ka bacut. Ya, perintah ka bacut untuk teubiet cit. Nah, adam sikira jih hana perintah ka bacut, beutahé. Nyoe lagèe malam nyoe sebenarnya na jatah lôn. Cara kiri di masyarakat harus peutamat lé bacut. Nah, lé bacut pih ka lôn peugah nyoe, malam nyoe acara perpisahan lagèe janji. Artinya, kata sambutan, beu le pri puasa bak lôn, pri haji bak Abu Cut. Ternyata Abu Cut tuwoe bak ni. Ya, ka poh 9 leubeh, lôn telepon mantong lam acara. Oh, ka keuh nyoe. Ha, rupanya, ka lheueh lôn kheun pujoe seulaweuet, man lôn yue ék Abu Cut, nyang ka cuma tabalek cara untuk pri puasa, nyang ka pulang keu Abu Cut. Ha, watèe haji pulang keu lôn. Nah, meunan. Inan tamulai. Jadi, nyoe kheueh yang dapat lôn sampaikan, sambut ada kehadiran Abi. Ucapan terima kasih Abi nyang ka neujak bak teumpat kamoe nyang sangat jiôh, bahkan jiôh daripada keramaian. Nah, man takheun jiôh keramaian, nyoe jameun memang awak langkahan nyoe, nah, Lhok Angén nyoe jiôh that, tapi nyoe jinoe hana lé. Takheun jiôh karena tabeurangkat di Lhok Nibong bunoe, untuk dalam perjalanan watèe tajak ngon geutangen, bahkan na keujadian ureueng nyang jipok lé bui ngon tangen. Santri kamoe jipok lé bui. Cuma ilôn hana ipok, itiup lé bui. Ha, teuntang masjid. Pat teuntang masjid nan. Ha, nyan itiup lé bui. Nyang teuntang rumoh lôn itiup lé lutông. Meunan kira-kira. Cuman jinoe hana lé. Ha, dan na lutông, lutông kamoe ba gaki meunan hana lé lé. Ha, jadi meunan cit Abi bi pengarahan, bimbingan, kiban sakét bak tabeuet dan macam-macam. Dan bèk bagaih that teupeungaruh kepada dunia. Ya. Nah, bèk bagaih that teupeungaruh kepada dunia, sang-sang deungon tabeuet nyoe, peue rhah ikheun lagèe masa jameun hana masa depan, tapi meunan masa depan, insya Allah. Jadi, nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan, dan Abi nyoe lôn tuan lakèe meu'ah karena peumeujak jinoe siat, ya. Ha, jak rumoh sakét, ha, nyang hana trép. Insya Allah, luwoe saat teuk. Ha, Abi bèk piôh lé, meunyoe kalau luwoe lôn. Pajan luwoe lôn, puasa lôn, luwoe, Abi bèk piôh-piôh lé. Insya Allah, kali sehat. Ya, daripada beurokon, malam nyoe Abi sangat ceria. Jadi, mau watèe meurumpok-meurumpok beurokon, Abi saban cit peunyakét dua dah, darah manis. Tapi lagèe haba nyan, lôn agak brat bacut, sehingga ka lagèe nyan. Jadi, nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan, Kemudian terakhir, kamoe ada nama yang memimpin di sinoe. Sebenarnya Abu Tuan, Abu Jun, Ayah Zakir, juga Khali, ya. Nah, nyoe kamoe talakée meu'ah ateueh kesalahan kamoe pada droe-droe mandum, para dewan guru, wali santriwan dan santriwati. Ka neupeumaah? Alhamdulillah, terima kasih. Nah, ateueh ka neupeumaah. Meunan cit dalam segala persoalan, pengaturan-pengaturan memang mungkin han sép fasilitas, teumpat éh dan lain sebagainya. Teuma lakée meu'ah cit pada droeneuh ureueng agam. Droeneuh magun-magun lagée nyoe ka lam ujeuen. Nah, magun lam ujeuen. Di ureueng inong ka agak lumayan nyoe, ka rab saboh banyak teuk. Saboh barat teuk, ka lagée magun lam istana tadi. Teuma gura, lôn peugah bilék sit lagak, tapi ka meucét ngon adang, masya Allah. Jadi, insya Allah ke depan, watée tabangun rot noe singoh, tapeuleueh ureueng inong. Nah, tapeuleueh ureueng inong, nah, insya Allah, watée ka tabangun keudroe noe singoh, nyoe bék lagée nyan. Beugét. Nah, kemudian juga batas waktu pre, nyoe mungkin ka lheueh sampaikan lé Abu Cut baroe. Nah, ilôn hana leubeh kacamata, nanti baca ilôn mantong. Nah, sampaikan lé Muzamil, karena hana leubeh kacamata, takot salah nanti. Awak tangieng teuk ka tanggal 27. Layak ureueng baca 37. Ya, dan sebagainya. Jadi, nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.